Alvera Muhimbare byagaragaye rwose ko yitanze, asanzwe akina amasinema, asanzwe aririmba indirimbo za Yakizimana, nawe nyene tukaba tumuhaye félicitations rwose, agashima hawe n'umushikiranganji wo kumenyesha amakuru twese. Imbere yawe nkuko byama biri ukunda kutashe. Igikorwa rero, igikorwa bari badutumye nk'umugwi w'abahinga, twebwe turakirangije. Igikorwa gusa n'ubu tugira tugisoze. Igikorwa bari badutumye nk'umugwi Ya, w'abahinga. Mwebwe igikorwa cyanyu. Igikorwa cyacu turahejeje. Ego. Ubu niko twaciye urubanza, tuzunze bijya twababwiye twafatiye ko mugira amahoro. Mubakomere amashyi menshi cyane abo bantu ba jury, ariko kandi sinzi yuko bya bintu byose babimushikirije. Kiriku ibi ubushimwe bwe bwose sinzi ko bwamushikiriye, sinzi ko ibintu byose byamushikiriye Kiriku ategerezwa kuronka, ariko kandi dushimiye bimwe by'imvamutima abantu mwese muriko muratukurikirana mushiye kuri Facebook, abantu barenga 5000 muri uno mwanya nyene, bino biriko birabangaha nyene bariko babikurikirana ikibiriraho, aho navuze abaza kubikurikirana mu masaha yandi ari imbere. Tugasubira gushimira kandi na radio na televiziyo by'igihugu biriko birabicisha ku murongo wa kabiri wa televiziyo y'u Burundi, ariyo chaîne bita divertissement. Kiriku Akiri, Alvera Muhimbare, Yannick Yuta, uno munsi akaba aribo bashoboye gutahukana kano gashimwe ka Superbat Burundi. Ariko kandi nkabibutsa yuko hambavu y'ivyo bintu byose, Kiriku Akiri azoca aba brand ambassador wa Superbat, aca aza gusinya amasezerano y'ibikorwa azokorana na Superbat, ivyo navyo akazobironkera agahembo ukwavyo. Ariko Espoir, aho bavugiye RTNB na Kazoza n'imibuke bashi iradiyo yantunze imyaka 22, Isanganiro, kugira ngo ukomere amashyi Isanganiro nayo sivyo gahe? Erega twarakorotse. Yannick Yuta nyuma yawe nagaruke. Yannick Yuta, Yannick Yuta, nanyaruke, nanyaruke, turakeneye ifoto ya mwese ngaha, photo de famille n'abari muri jury bose n'amastarenge, abantu bose bafashe bino bikorwa. Mastarenge agenda, Yannick Yuta arashobora kwegera abandi bahigana. Ebe, nagira nsabe pare, karibu nawe, karibu, karibu, karibu. Nagira nsabe na nyakubahwa Simbizi wa Semavumba, nagira ndamusabe mukomere amashyi menshi cyane, yarakoze, aritanga, aritangira bino bikorwa bya Superbat Burundi. Nagira ndamubwire félicitations ikomeye cyane. Karibu, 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 Simbizi, karibu, karibu, karibu nawe dufate ifoto n'abashikiranganji. Naho nabereye, naho nagendeye, ibintu nimboneka rimwe, ibintu ni Tugira amahoro yemwe, tugira amahoro. Aha nihe, aha nihe, aha nihe? Amashyi menshi kuri Superbat ku gikorwa cyiza cy'iteka iteguye imboneka rimwe, ariko twizera ko bizobandanya. PDG namwiboneye, hanyuma tubandanye basi kabiri mu mwaka. Abari ivyo babiri babiri mu imodoka, wumva mu myaka 10 tuba turetse twese dufise imodoka. Amashyi menshi kwa PDG basi. Hanyuma amashyi menshi rero watunganije deje, yaritanze amajoro n'abo bakorana bose, nukuri abari banze bahaguruke mubabone. Amashyi menshi cyane, amashyi n'ukuntu rero tutabarambiye, twagira tavuze mukomere amashyi abubahwa abashiranganji badushigikiye. Ndabisubiyemwo n'umutima wanje uciye bugufi, ni ubwa mbere bibaye ibi bintu, abashikiranganji bari kuza mu bintu vy'ugwaruka. N'ukuri tubakomere amashyi, dukomere amashyi na leta yacu y'u Burundi. Hanyuma turashimiye cyane bivuye ku mutima Jiri Sinzahiri. Jiri nimuze hano. Jiri bashobora kuza bagahagarara hano. Jewe abantu ndabasabiye, PDG ari ngaha aze kuraba icyo akora kwijira. Yakoze akazi gakomeye. Deje uze kubavugira aba bantu. Ni ukuri mubahe amashyi menshi cyane. Bakoze igikorwa gikomeye cyane cyari kigoye kandi cyane. Gufata imbuga ngurukanabumenyi, Facebook, Twitter, Instagram, byose ukazobiharura. Bamaze baje ngaho kuva saa 6 gushika ino saa bari bagiharura. Amashyi menshi. Ni ukuvuga abaza icyiyumviro muri Superbat mubaha amashyi menshi cyane. Arsene Bucuti yaciye azana ikirimbo cy'umuduga, yarabizi neza ko ako niyo ukwigwamo kiri kuzo muha lift azokumira. Rero hari abantu bagiye 9, abantu bandi 9, hariho ama envelope yabo ngaha y'amasheke sinzi bataje ndayitwarira. None sindi parega nanjye kombera. Jewe ni kombera. Jewe rero uvuga ko ibirira turimwo ari yambona kazoza y'igihugu Burundi buteye imbere 2040, Urundi bwifashe 2040 buteye imbere 2060. Bihera mu gwaruka, bihera kuri leta y'u Burundi yacu mu kugira abubahwa, abayobozi cyangwa se abategetsi begera ugwaruka bakegera n'ibikorwa by'ugwaruka. Nukuri ndabivuze tworara ngaha. Je naryohewe cyane ko kuva 2007 rimwe ibi bintu bwa mbere ndabibonye abashikiranganji babiri. Rero dushimire abamenyesha makuru uko sindabirukanye bavuze ko ari akavuna musasa. Tuko turashimira muri rusange mwese mwaje mwa kino gikorwa, cyane cyane abamenyesha makuru. Dushimire cyane mwebwe ubwanyu muri tribune y'icyubahiro mu byubahiro by'iwanyu kuba mwaje gutera iteka bino bikorwa. Rero ariko n'ikindi gihe mwavyumvise n'ahandi tubahamagarira gushigikira umuziki w'u Burundi. Turagushimiye kubera yuko umuziki w'u Burundi niwo kazoza k'igihugu cyacu cy'u Burundi. Murakoze. Urakoze cyane, murakoze cyane umurongozi w'iradiyo Irebe FM. Imbere yuko bafata agafoto ka famille, turakeneye bano batatu bashoboye gutwara kano gashimwe ka mbere bashobore kugenda bagize akajambo nako. Twagira dushimira Imana. Icambere reka twaramutse tuvuga tuti hamwe na Kristo dutumwe bakanirwa cyane. Hama turashimye ku ntambwe nziza tugeze, turashimiye n'uruganda Superbat rwatwemerera rugategura rino higanwa, kandi tukaba twashoboye gushika mu kibanza turimo kugeza isaha. Turabinezerewe rwose, nkumbure tuzobandanya. Abanyabyubahiro mwese mukoranire hano kuri uno munsi, tugira amahoro y'Imana, tugira amahoro mu gihugu cyacu Burundi, amahoro y'Imana abane natwe. Ndanezerewe cyane kuri uyu munsi kubera ko ndatsinze, kandi icubahiro kigarukire ku Mana, kuko ibyo ibikwiye n'ibyiduha, kandi nk'abana bayo twese dukoranire hano, yaba jewe yaba abakompese bose, nibaza ko umuntu wese mu kibanza yagiyemo yanezerewe cyane. Turashimiye Superbat Burundi, turashimiye n'abantu bose bashigikira umuziki w'u Burundi, ndashimiye n'abantu bose bashoboye kuntara kugira ngo ngere muri kino kibanza ngezemo. Nukuri indirimbo itsinze yari ikwiriye gutsinda, twese twari tubizi, kandi ndanezerewe kubwa musaza wanjye Kiriko. Naje ndabizi ikibanza uko biri kose, nari ndabizi ikibanza nza kuhagararamo, niyo mbu wa mbere nari kuvuga ati mwibeshe mukoze amakosa mumbabarire. Rero mwakoze ko mwakoresheje ukuri kandi mwacishije naye aho ukwiye guca, Imana ibahe cyane. Tugira amahoro. Abana jewe ibintu by'ijambo si ivyanje mumbabarire, ariko ndabashimiye vyatari kuba mwarantoye, sivyo none? Ariko kandi ndashimira n'Imana. Ariko havuye Imana, ikindi kintu cyane nshimira ni famille yanje. Nashaka baze gatonya kubera nibo bantu ba mbere bamotiva, nibo bantu batuma nkora izi ndirimbo mwumva nkora, kandi n'iyi modoka si gwanje ni gwabo, ariko ivyabo ni gwanje, sivyo? Rero ndashimiye cyane Superbat kuba yariyumviriye gutegura iki kintu, nta n'imodoka nari nsanzwe nifitiye. Murakoze cyane, mwabahezage. Ok, merci beaucoup. Sinzi ngira ukiri kuyarangije. Ego yarangije. Ok. Foto, foto, foto. Foto de famille na bose. Bose babemwo, ba nyakubahwa bashikiranganji, abari muri jury, abashoboye kuba muri batatu ba mbere n'abayobozi ba Superbat. Ndi brand ambassador baze ngaha turirimbanye imbere. Nibanyaruke turirimbane. Aha ni he? Mwe turakorana. Barashajije ba. Barasa. Ukiko n'umufonctionnaire. DJ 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 DJ. Abayizi turaririmbana sivyo? Muratamba muratamba muratamba. Banyise kidoma cakubiti n'amabuye n'abakoma. Mwiyemese n'inoma abafitiye ishari komakoma. Turi gute? Abateranye imbere gute ha? Tenez-vous bien, bimedite siri. Okay. Yes, aba ex basaze bashaka bagaruke. Ntacyo mutakoze ngo mundangize, ariko kubw'Imana turirimbane. Salamu alaikum. Mubamenyesha ko ndabareze muri no mesi. Salamu alaikum, mubifuza yuko nje basubira inyuma. Salamu alaikum, kubafuze yuko nje nasubira kure. Superbat, Superbat, Tetema. DJ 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 DJ. Muri no minsi n'imiriro sinzi ko nawe ubibona. Kera bamfata nk'utabaho ariko ubu fone irasona. Niki nazavye maneza nkoreye abezi bobo muzoza bihiye bashaka kubona icyizere cyacu twa umviriza. Ntihagire umuntu abura uko ataha, ndamuha lift hariya murakoze. Merci beaucoup Kirikou Akili.